Hallo, leewe Frind. Vondoag hab ekj een bät een Thema: Jnod ooda Jesaz. Reema Kapitel 10, Varsch 4, woa ekj läsen. Daut sajcht: Christus haft met daut Jerajchtichkjeitsjesaz een Enj jemoakt. Wäa aun am jleeft, dee es jerajcht. Wie seenen hia, daut Jesus haft een Enj jenomen met daut Jesaz. En Reema Kapitel 7, Varsch 4, daut sajcht: Miene Breeda, jrod soo wia daut uk, daut jie derch Christus sienen Doot fa daut Jesaz storwen, daut jie aun een aundret kunnen jebungen woaren. Daut es aun dän, dee vom Doot oppstunt, daut jie fa Gott Frucht droagen. Kaun jie vestonen? En de 9. Varsch sajcht: Oba nu sent wie von daut Jesaz loos un doot fa daut, aun daut wie vebungen wieren. Wie haben nu een nieen Deenst em Jeist un nich mea en de oole Buakstow vom Jesaz. Wie seenen hia, daut Jesus haft een Enj jemoakt met daut Jesaz. En Efeesa Kapitel 2, Varsch 15 un 16, doa sajcht daut: Gott haft en sienem Fleesch daut Jesaz ut de Väaschreften ut de Macht jebrocht, daut hee ut sikj selfst kunn von dee twee eenen nieen Mensch schaufen un doaderch Fräd schaufen, daut hee ons beid derch daut Kjriez en eenen Kjarpa met Gott toopbrocht un doaderch met de Fientschoft een Enj muak. Wow. Wie seenen hia soo kloa jeschräwen. Doa sent soo väle Menschen, dee sajen: Jo, oba du motst noch daut, du motst daut. Un Jesus sajcht oba, hee haft een Enj jenomen met daut. En Galata Kapitel 2, Varsch 21, doa sajcht et: Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied, wiels wan wie daut derch daut Jesaz kunnen jerajcht woaren, dan wia daut kjeene Uasoak, daut Christus haft stoawen must. Wie sent derch Jnod jerat, nich derch ons Woakjen ooda Jesazen. Wie doonen soo sea leicht Jesazen moaken, wie motten doa daut doonen, wie motten daut doonen. Wie sent oba derch de Jnod jerat. Un dise Jnod sell wie läwen. En Kapitel 5, doa sajcht daut: Dan bliewt nu en de Frieheit, wuatoo Christus ons veholpen haft, un lot junt nich wada en Sklowenjoch oppläajen. Ekj, Paulus, saj junt, wan jie junt beschnieden loten, dan halpt junt Christus nuscht. Ekj saj noch eemol, to eenen jiedren, dee sikj beschnieden lat, daut hee dan schuldich es, daut Jesaz gaunz to hoolen. Wan jie derch daut Jesaz wellen jerajcht woaren, dan hab jie junt von Christus loosjemoakt un sent von de Jnod aufjefollen. Onse Hopninj es, daut wie derch dän Heiljen Jeist un derch Gloowen ver Gott jerajcht woaren, wan wie erfelt sent met dän Heiljen Jeist, werkjlich wada jebuaren. Un wan wie nich werkjlich wada jebuaren sent, wie dän Heiljen Jeist nich haben, wie woaren väle Stekja en de Bibel nich vestonen kjennen, wiels waut sajcht daut hia? Ons halpt daut uk nuscht, bloos irjentwaut äwaläsen un sajen daut han. Wie woaren daut dan uk nich vestonen kjennen. Wie motten studieren, om mea to forschen, waut meent daut soo doa? En de 14. Varsch sajcht daut, wiels daut gaunze Jesaz, daut gaunze Jesaz es met een Wuat toopjefot, sajcht daut: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Jesus siene Jesazen sent goa schwoa. Dee sent soo leicht. De 16. Varsch sajcht: Ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut Fleesch Jelasten deit. Wie sellen em Jeist läwen. Wie Menschen, wie wellen fleeschlich läwen, wie wellen onse eejne Jesazen haben, onse Kjoakjen sent gaunz voll Jesazen, de Menschen haben nich mol een Hunga, no de Kjoakj to komen. Sea väle Kjoakjen, Menschen, dee wellen nich no de Kjoakj komen. Kjeen Mensch saul no de Kjoakj foaren. Kjeen Mensch saul no de Kjoakj foaren brucken. Kjeena brukt. Jieda eena well, wäa well kaun. Ne Kjoakj, waut werkjlich läwendich es, doa wellen de Menschen hankomen. Dan brucken dee to mie nich mol sajen, du saust no de Kjoakj foaren. No, ekj well dan. Wan de Kjoakj werkjlich läwendich es, dan well ekj no de Kjoakj foaren. Wiels doa es Läwen. Un dee aundre Dach, de Menschen, dee sitten trurich aun de Kjoakj, dee haben goanich Darscht, no de Kjoakj to komen. Wiels daut blift aules soo aus daut emma es. Soo aus daut aul 50 Joa trigj es, krakjt soo es de Kjoakj noch. De Kjoakj es doa jestorwen. De Menschen bliewen bie daut, waut dee doa haben. Woat goanich läwendich. De Kjoakj läft nich. Krakjt aus een kjlienet Baby, daut wausst nich mea. Daut blift doa, wua daut es. Woo wurscht du die feelen, wan dien kjlienet Baby wudd daut nich mea wausen wudd? Soo wausen. En dise Jnod sell wie läwen, nich unja een Jesaz. Kjoakjen haben soo väl Jesazen, waut wie Menschen selfst oppbuen. Un doaderch wellen de Menschen nich mea no de Kjoakj komen. Dan jeft et noch soone Menschen, dee läwen unja irjent Sachen, waut fa an sea bedrekjt es. Veleicht stälen, eene groote Sind em Läwen. Dee wellen doa loos. Dee haben een Hoat, daut brellt eefach loos, oba doa es noch nich Rot. Ekj wudd jleewen, enne Kjoakj saul mea Rot sennen. Oba wan doa nuscht mea jemoakt woat, aules soo doot blift. Een Mensch woat sea opp derch dän Leet, derch Musikj. Un jeft et noch Menschen, dee sajen, soone Musikj mott nich enne Kjoakj. Daut es too weltlich. Oba een christlichet Leet, wan see ieescht tus sent, dan horchen see daut. Oba enne Kjoakj mott daut nich. Soon Jesaz haft hee uk noch, un dan bliewen de Weltmenschen, waut en soone groote Sind läwen, dee weeten sikj meist nich Rot, dee wellen nich mol no de Kjoakj komen, wiels dee haben doa soon Jesaz, du motst dan, soo es dit un soo es dit motst du. Jeft Menschen, dee haben lange Hoa, dee sent sea wiet vebiestat, dee wudden äwa hangonen, bat de Kjoakj lat aules soo doot. Doa es nich Läwen. Du best veleicht irjentwua deep en Sind bennen, du kjemst doa nich rut, du weetst nich, waut du saust doonen. Sieekj die irjentwua eene Kjoakj, waut doa läwendich es, waut doa Läwen brinjt, wua de Menschen frie sent. Wensch Gott sienen Säajen, bat daut näakjste Mol.